Yüreğimden döktü İtlerim İpkelen iyiye sezimisin Yuvadasın işte kimlidir Eşin yıllarımda bilmisin Hayırlı gün milletleşler Sağ isen misiniz kardeşler Selam sizden barışağızga Yaşınızga kortağızga Yakın ayıttım aralarına giydik sizge yıraklardan Bizning ihlas dertli hisler Kuşsun sizning yüreklerge Sizning yüzünü araçlardan zevdemizge yeksin nurlar Birleştirsin bugün bizni tanış mumlar Yana jırlar devam olsun sözümüzde Şifa bulsun kiyimizde Munda tuğan matur hisler yerip kaytsın yüzüge Anlatılsın bir şu hasret Boşansın bir işleriniz Turmuşunuz emin bulsun Her şey olsun işleriniz Yurdunuzun tüvesine Бәхет кошы килеп консын. В 2009 году у нас были такие недостатки. Мы учли эти недостатки, прибавили технически. Hayırlı gün. Hürmetli tamaşaçılar, muhterem Мәскәүлеләр, кадерле туганнар, милләттәшләр. Менә без бүген Камал театрының бер төркем артистлары сезнең белән очрашуга дип биргә килдек. Бу очрашуның инде сәбәбен сезгә сөйләделәр. Безнең январь аенда зур гастрольләрбез тора, бу шушы уңай белән оештырылган иде. Biz әлбәттә Мәскәү каласына, баш калабызга һәр вакытта да җитди әзерләнәбез, дулкынланып, чак кына каушап та киләбез. Чөнки Мәскәүдә бик таләпчән, зыянлы, югары зәвыклы тамашачылар. Менә без әле моннан берничә атна элек кенә 2 атна Уфада булып кайттык. 2 атна дәвамында безнең тамашачы залында алма төшәрлектә урын юк иде. Уңыш белән үтте. Без бик шатланып кайттык. Һәм соңгы елларда кайда гына булсак та, без хәзер чит илләргә дә чыгарга ияләшеп киттек. Инде берничә гына Финляндиядә, Төркиядә булдык. Хәтта 3 ел элек без Англиядә, Лондон шәһәрендә гастрольдә булып кайттык. Инде аны әйтеп тә алмыйм. Быел без җир шарының бөтенләй икенче ягында Колумбиядә булып кайттык. Анда bütün dünya tiyatrolarının festivali idi. 40 ildən 50 tiyatr kollektivi qatnaşdı. Həm Rusiyadan birdendir bizning Kamal teatrı vardı. Mana 5 gün boyuna Бірнеше халық жырларын
Сәлих Сейдашевның бір жыры, ол Эдрен Еңгіз деп аталған. Üzüne
Şulgan qopalı tamadı Don gülsümüne uyada Gülsümü donlan kırığa barı Oy yurağım uyanada Biz eydim gülsümün Ananarım gülsüm Masumda surda gıdenem şadakara kürünsüm Biz eydim gülsümün Ananarım gülsüm Masumda surda gıdenem şadakara kürünsüm Gülsüm şukta, gülsüm mutda Yigit köngülünü yandırar Bir şulay süygenini deşide hayran kaldırar Biz eyledim gülsüm gülsüm Masumda sırağıdan şakalara gülsün Biz eyledim gülsüm gülsüm Masumda sırağıdan şakalara gülsün Günlerimi dünedimi Ortalığını bilemeyim Yarışta da bezinin gülsüm Ağladın kılıkına biremeyin Biz eyledim gülsüm İneneler gülsüm Masumda zurdağı benim şakalara gülsün Biz eyledim gülsüm İneneler gülsüm Masumda zurdağı benim şakalara gülsün Biz eyledim gülsüm İneneler gülsüm Masumda zurdağı benim şakalara gülsün Biz eyledim gülsüm İneneler gülsüm Masumda zurdağı benim şakalara gülsün Gülbakça çile doğup düşken çile arasında sarsınlar şaşıp düşken Gülbakça severek mağdur varım sıklanıp kına Münde üşüp düşer yedim kümelek dolup kına Gülbakça severek mağdur varım sıklanıp kına Münde üşüp düşer yedim kümelek dolup kına Yine dozu gülbakça güller tüttel tüttel Tüttellerine kıyır düşken doğru göllerini öpken Gülbakça severek mağdur varım sıklanıp kına Münde üşüp düşer yedim kümelek dolup kına Gülbakça severek mağdur varım sıklanıp kına Münde üşüp düşer yedim kümelek dolup kına Yine dozu gülbakça kıymaz şilder şilder Bakça sakımdır gülür bizni vakıtlıydı Gülbakça severek mağdur varım sıklanıp kına Münde üşüp düşer yedim kümelek dolup kına Gülbakça severek mağdur varım sıklanıp kına Münde üşüp düşer yedim kümelek dolup kına Gülbakça severek mağdur varım sıklanıp kına Münde üşüp düşer yedim kümelek dolup kına Рамиз Бурамшин и я Бахшали М. Стажер, барымызға таныш ай болған. Oy
Алейкум. Başlap tarih Şumgadan, anlar gider Şimbesi, anlar gider Yekşembesi. Әбіз татарының мәңгі ұмтылмас жырларынан бірісі болған сіздің үшін Жұмға. Ezgine sizдің yarım şayarı жыры болды. Міне қазір сіздің үшін Фуат аби білен Татархан халқының ең матур жырларынан бірісі болған бүтініміз үшін де бек жақсы танымыш Зüleyханы жырлап қарайық әлі. Болдырадыңыз ба, жоқ па? Ой,
Көбіміз залда ұтыра ұлы ештегі апалар, ағайлар. Міне мұнсыз сөздігі үшін біз ештер исімінен еш шақлар, матур шақлар, жиллі шақлар бар еді. Еш шақларымды іске түсіріп, сіздің үшін бұл шақлар матур етіліп, еш шақлар шекінде рәхәтлер құртылып бір қап жырлар беріп кеттік.
oyuşturu boyunca kurashib, qatnashib keling. Sağ olun dostlar.